Zis pou demin, dan Courts Mammouth Riche Terre Mall, nou pe donn zot sa corner sofa Juno pou 19 999 roupi. So ansien pri, 54 999 roupi. Alor, zot finn bien konpran, zis sa samdi le 28 fevriye, nou donn zot randevou dan Courts Mammouth Riche Terre Mall pou nou bann doorbuster deals exsepsionel. La, nou ena sa mikroonn Galanz. Zis pou demin, nou pe donn zot li a 1895 roupi. E so ansien pri, 3790 roupi. La, nou ena sa speaker JBL Xtreme 4 ki a 17 990 roupi e zis pou demin, li vinn a 14 390 roupi. La, nou ena sa blender Conceto, li sorti a 1999 roupi e zis pou demin, li vinn a 1399 roupi. Alor, pa rat sa lokazion la, vinn zwenn nou dan Courts Mammouth Riche Terre Mall pou profit sa bann super deal parski stok bien limite. À très bientôt!